Sallaxi? Þú biskup? Hver eru þér með leiði? Ég nú bara verka maður, íslenskur alþýðmaður, þú fyrirgjöfur. Þú súpa á hann? Nei. Þú vil tæki nei, fýtt maður. Heyrðir, mætti aðeins spyrjaður. Þú eru heila ananda, þú ert biskup. Má ómjöla bjóða þér vel vott danst kúmum brennum mín. Og ég lemja þig. Ég ekki biskup og þó ég sé lamin, þá kem ég bara ekki niður volg og kúminn brennivíni. Ég sonur alþýðunar. Ég kalla mig Jóð Alberg. Ég skáld. Á ég fara með palesandisku þetta sjálf á mig. Palesander sýnis mér sóma vel í... Ég skal trúa fyrir því að ég og kettling mín eigum palesandir eldús öngu síður þig hana fyrir sunnan. Já, svo mikinn palesandir að ég guppa. Og hvar fæst allur þessi palesandir? Ég fyrir grósirann sem ræður himn og jörð. Nokkuð nýr grósiri farin að ráða því? Minn grósiri, það sá grósiri sem sendi hingað þessa þrjá verdens frelsara til að endurleysa heiminn. Takk fyrir. Og ég flutti á mínum eigins 12 tonna bíl. Og ég sá eini sem hef lykil að þessu húsi. Smá fyrir að skilja hvernig þeir að tala alltaf tíð. Nú langum til að spyrja, hvaðan fær hann peninga? Peninga? Grósirinn? Veistu ekki, hann er sá sem fann upp trixið í kafbátinn og fallífina. Nú er hann búinn að finna patentin að reisa upp þá deili. Meðan í mann, vitið þér ykkur deili á transporti sem áttu sér stað upp í jökul fyrir nokkrum árum? Hvernig umbúður voru utan á það dót? Ég spyr innihald. Ef umbúður utan á skrift er ekki lagi, þá stel ég innihaldinu. Það gera allir transportar. Ég vil vekja athygli á því að ef þeir hafi flutt lík upp í jökul og dysjaðar, þá stríði slíkt á móti kirkjulögum. Ég skal láta vita það, Lasi, að þó ég svo ómenntaður íslenskur alþýðumaður, þá ég jafngóður á hvaða biskup sem er. Já, en hvað var... Þú ert fótgangandi aumingi, svo ég get svo sem alveg sagt eins og er. Það lík í kistunni. Vesku, lík, kvenlík, dautt helvítis lík. Jóti! Hún að finna röða! Þú ert svo gáði strokkinn! Meistari vill finna okkur! Hér,